kam thong-etlo. Non anta sitame nangrap lok thekthe. Itum hanang chokchok chokchok chilo nang thangta chini-melo. Nang kesar itum ta nangdodun ver. Longhong alon ananta avelo sarpi lake. Itum kachepangrenga hedi. Ningkan isi pangreng det suri kep suri kep longi. Laphan ningkan isi pangreng det suri sian longle. Bo men pen. Tangka cho cho cho. Pulo mati ko. Tuko mala so mala so mane yo. So mala so kigang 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 dam dam dam. Anchir ong ne ke un-elo. Hem pen ta nangkajoi na ne nalo dampo. Jirpo jirpi ta ma anta nangchekak laplo. Tangka ave ajoine. Un-elo neke. Oh, chai nong ka. Oh, anchir. Oh. Oh. Un-elo neke. Oh, koke nang dadak do ma? Oh, kachesong. Ne thipo ko. Terang de, lom sola ne chai nong chekok lok lang ko. Oh, un-elo ko, ne ko, un-elo. Oh, koke cholo na dak ke. Ako chesong. Nephan nangrap tha ko chesong. Pilo kerap po neke. Ako neke. Ko ne si itum chetong e. Det pen ne thegan dapo phepen lo ko irui lo. Lasi nanglong tangka dote tangka nangpi tha o ani sa ne choi aphan. Mo ne ta ne jakong dolo te ne ta nanghan ison bak asai nangrap thu thai te ko chesong. Nangri nangkeng mesen ne pi kam lo mati ko bang lo chehang rat ke. Kalang lo ko chesong. Sitame monit akai ke nang pini joi ke ta penap sungkrung ra thek. Ne ta son dak thak lo. Ne ta pini kave penap dokok ra thek lasi nang pini ne ke sung nephan nangrap kangvek tha ko chesong. Ne un-elo. Ame kave amonit ke madu anta tovar japon thekthek ko. Nang non son kedom rupi ke ne than koson nang ingthor pon unpo ma ko. Get lost sala. Ko ik chola nang ke la longle dodun ret ke. Oda phete lahan ke pagi plong lo. Damang itum ke. Da, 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 damang pra. Dodun ret lo ko ne ta. Level lo. Damang itum ke. Oh. Monit tangka ave pute iphan monit marek nahok bang ave pu kalang kalang lel ho. Pugli lo ne. So berthe pen damjui bang sini pu. Non ke. So berthe pen le damjui ta. Chekok bobi ta rosi ta ave. Dovai le chunem ta tangka ave. Kopulo lo ho. So tovar ke gari le patong lang ta gari ta vang vang ho. Amonit ning gari king mesen le ko pathi de pathi nang ko la. Chonghoi lo bong nangtum ke, komat aphan lo kipu ke? Ko la, nijor pu ansi than ma se tiyo. An kesar dang de ta. Kam ta choklem kleklem mati. Ili lo senang chang lo lo ti mani ta kipi sile lo non ke lasi pathi te pathi nang pulo teng ke. Sone chokche lo bong monit hijan ke aning pathi dun nangpo. Nang ta la-an ser matha re pe ha thi dun lo la lo. Da ko damang da. Lahai ababe choi thiu ne bo warna model re. Pi chonghoi lo nangli ke dak ke? Ne ke thi bo. Ne perthe dodelo pusi mathalo. Chepathi bo ne ke. Kopi pulo nangli lapuson kamatha ke? Ne pini arni hem kachelang nangji apor, piso so me ke-en apor si ne thangta hem ta cherapdun lok thekthe. Arloso ta nangchingki ke, jirpo jirpi an ta ne tangka ave ajoine nangchekaklap. Ne pirthe dodun arat ta ne kopilo ale kedo lang. Nangli ning chepabi-et ri. Monit akai along ke kesung ke madu pusitame do. Muthe kachetong apor cheprek jam chot. Ahok lo nangpu ta. Sita ne un-elo. Tangka ave ajoine jirpo jirpi ta nephan man pen nangpi abang ave. Jirpo marek ta nahok abang ave pute ne pirthe dun pisi le dolang mati. Nangli pini chepathilot pen nangli plang-opo ma? Keplangji kali si hem asor si abisi nangkesung unthupo. Monit akai along ke chethe dotik ke un-an pen bor-i nangpo. Ma chini nangli kopai pini kesung penap kejoi nanglerok tahai. Lasi kabor-i ingtontedet nangpo. Aja non, non si ne sung haraluti. Neli nangrapdunpo la asap sobe tangka sitame hem pale iknon. Ne son nangdengdun thekpo ke. Nangli jakong dotik pen bor-i ponthu bomnon. Chorolo. Nang nephan la nangkerap apot kosonsi ne nening nangchibi beta unpo ma. Ahok lo ne pini pen ne methang akeng kam chejor aphan ne bor-i ponpo. Jakong do-an ne keklem pon thekche aphan. Nangli hem pale iknon te ingting olo. Thur iknon. Oh. Pirthe do ta bidi jutkok oh. Laso ken ta non an ta vangve le. Irui lo. Ke-ong o esomar ta kali, lainu vet. Ining kanghut engchek thop thop mat nangkatpi ju. Konat tong kedam lo ne so ta. An ta kecholong pone, mate kecholongle pone, lang ta kejunlong pone, junlongle pone. Ridun matik lo pini an irui lo hem chevang le. O Kenpai. O Kenpai. Konat tong adam julin lo ta. Esopo lapu hem irui chevang ve thang matha thelo. Ayat seta meni nu veta meri dunang kok pula ho. O niso. Kopilo? Neli sopo aphan theklong ma? Irui lo te hem chevang ve, parnisi malom hem. Perpucho bohong pisai pisui mat kajui lo abang ke. Hopta isi lo hem chevang ve, lasi theklong ma pu niso. Chinine bo. Nangli sopo amen pilo ante? Neli sopo amen e Ken pu, niso. Chinine bo lo ho. Anta parnisi irui bak dolo hedi. Inut ari somar aphan chetong ti. Sar hoi hoi lo anta monit. Kachiru lok anut veta kopi apotlo ne. Sar hoi hoi. Oh, sar hoi hoi lo, risomar lang anta. Pute neli sopo pu bon niso la. Kalang tahai, nangli ridun tha. Oh to, chok chok i. De. Oi to. Are bong Roslyn. Oh, ik bo jo. Nalo dam lepo ke? Dak lo nang joi dam lepo ik hem do. Joi bare ri dai bang daprang tu. Oh, chok ik. Da. O kaso. Kopilo? Neli sopo aphan theklong ma niso? Neli sopo hem vang ve jo throk ni throk lo ti niso. Lasi nangliphan nangkarjulo. Chu arui lo. Po sosong bon pujo bohong sai sai ma bang damjuilo, vang ve del lo anta. Oh, ingbo det ma. Au suke ko-an bak lo arta ke ante. Oso kalilo ti niso. Oh. Ningkan 30 lo. Neli arta kejom ahut pen neli piso enda prang amat. Oh. Neli sopo ta neli arta along nangchedun thu koilo. Oh. Amat neli sopo ta sar ham ham del lo. Amen ik pulo ante? Amen ma niso. Oh. Ken pu. Oh, chini laphan pote, aphrang ke neli pensi kachingkilo ke. Seta thang chinidunde amo vang ve ong amatsi ne chekak dak lo. Oh, oh. Neli sopo ke amule vang ve o seta aning angthin ke mesen, lapen a-ot adur mesen. Bang pen ta Chebohong dun tap te lapen lam ta lo chetorko dun tap te. Oh. Aning kemesen sita aning keme pen le pirthe ke kereng dun lapji pu ke kalidet ke. Aphrangsi ke hem rit kachelang nangji aphan ta tangka poisa ke akenangsot ke jo. Kopula. Nangli amo kevangve asonthot si nangli sopo ta nangchidun juilo. Ne lason amo kevangve pinso atum pen chikereng tungte. Ha chiri dun bom mo. Thui. Nang phiri ripo bang o, konat si damji mati po nang la an arni pen. Oh, nening hon duk do. Oh, nang sopo ipung ke, tame anta nang sungir pule. Ne halaso arni ne aphan. Sap suri ning kiche si ne nangphan kan ke chom mati kopi si nang ke kajui ne hem pen. Kita na chinghon po si ne ta nang kachepari lo po. Ne ante tuda pen nangphan ri du. Ne moi so et ana cholongle lang ana cholongle. Nang pai ri na chinghon he ta na chinghon mati ko. Song kata de ri po ne na chinghon. Oh, oh. Tela pu ne komatlo ya. Nephan hem nangthon dunji abang lo la. Choro po, choro, choro. Choro lo de ne so. Ba ne pini laso sarbura asopo aphan kangthok pidun ne kechokche thepik ano laho. Pirthe along ning kachedok, kai kabuchiji vek pulote, tangka poisa ke pathe damdedet se kene. Aphrang pen ne iri redet nangji apotlo.